Jangan pisahin, jangan. Iya, condet kesebutan, rawa belum tumpah Lu ngetes gua? Bukan ngetes, saya pengen ngomong assalamualaikum, alur nyerocos aja. Sengaja. Kagak sengaja aja, makanya dengerin dulu orang udah ngomong. Kenapa? Ngap saya. Kita dulu. Gimana? Gimana aja jadi. Ya udah kalau begitu. Yuk kita jalan, kita sampai ke rumah Pak RT. Langsung ke rumah Pak RT. Langsung aja. Langsung. Waduh, ekornya gede banget. Aduh, gimana ya? Hansip! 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 Siap, Hansip! Astagfirullahaladzim. Sip, makanya Pak RT, siap Pak RT. Lu udah tahu kita mau kemana? Udah tahu Pak RT. Makan-makan kan Pak RT? Astagfirullahaladzim, makan-makan di otak lu makan-makan doang. Siap belum? Siap Pak RT. Kita siap. Kopol, air, bawa. Oh begitu. Baju, jalan nih Pak RT. Terus, kopol, siap deh Pak RT. Apa lagi Pak RT? Bener udah rapi semuanya? Siap Pak RT, jalan. Coba lu lihat ke bawah. Lihat ke bawah. Astagfirullahaladzim. Pak RT sih buru-buru saja. Saya jadi lupa tuh, kan jadi malu sama penonton Pak RT. Dah, kan lu tahu nih hari kita harus nagih iuran keluarga. Iya Pak RT. Ini bos juga gak jaga, rumah janda lu jaga. Aduh, lu ganti. Lu pulang ganti celana. Oh siap Pak RT, ganti celana baru Pak RT ya. Boleh. Iya Pak RT. Orang sini terkenal sama saya. Nama saya ada dua. Ada dua. Iya, yang panjang sama yang pendek. Yang pendek mah biasa dipanggil Adi. Iya. Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando, Dipaktinsan alias Adi. Iya. Itu yang panjang. Yang pendek tadi. Yang pendek siapa? Adi. Yang panjang. Ya, itu nama pendek, Bang. Oh, yang panjang. Yang panjang makanya Bang kalau punya kuping dengar nggak apa, Bang? Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando, Dipaktinsan alias Adi. Oh, namanya Aliman. Itu nama panjang, Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando. Nih, saya ulang lagi nih. Ya. Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando, Dipaktinsan alias Adi. Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando, Dipaktinsan alias Adi. Adiman, Adi Mudin, Aliman, Aliando, Dipaktinsan alias Adi. Udah kenal. Bodoh amat. Lah PA gua mau dikerjain di sini. Mau tahu kalau balik pusing. Tapi ya begitu gue lagi seneng sebenarnya sih. Gue punya kenalan si Iwan. Katanya mau jual mobil. Mobil Avanza katanya murah mau dijual 20 juta. Ya laku kalau dijual 30 juta mah. Wah, walaupun hanya 10 juta, lumayan nih. Avanza 20 juta. 30 juta mah laku. Tapi ini kok ngomong sepi amat ya? Biasanya nih temen gue di sini ada nih. Bukannya si Depok. Iya, biasa di pos ada, main catur. Ini hari kagak ada. Ya dasar cemong. Lagi begitu, bukan cemong. Gondrong. Ah, dasar cemong. Ampun dah. Apaan punya temen begitu? Padahal saya mau ngajak dia nih kerjasama. Kan lumayan, rezekinya kita kasih dia. Daripada nganggur mulu di rumah. Dasar cemong. Apa lo ngomongin apa? Kalau main catur kalah aja lo, ntar dulu. Ada tangan mana bang? Lah, dari langit, dari belakang lah. Tahu timbul aja. Wah, apa lu mau aja? Nih, kemarin ketemu Iwan. Iwan anak fakultas kedokteran? Iya. Oh, kenapa Iwan? Dia katanya mau jual mobil Avanza. Oh, Avanza yang putih yang biasa dipakai. 20 juta kan murah. Murah tuh mah. Udah jual 30 juta pasti ada yang beli. Untungnya ada tuh 10 juta. 10 juta, ntar. Kalau ntar untuk 10 juta, tenang dah, lu bagi. Bagian. Iya, bagian. Lu 10 juta, 10 juta kali. Lu 1 juta, lu 9 juta. Berapa? Untungannya kan 10 juta. 10 juta. Iya. Lu 1 juta, nah sisanya gua dah. Kagak bisa dong, kan kita berdua. Semestinya ini bagi dua. 5 juta, 5 juta. Oh, kapan kan lu gue yang ngajak. Gini aja deh. Apa kita liatin dulu tuh mobil. Apa adik kagak? Ada pasti. Coba kita liatin dulu. Ayo deh. Iya, biar enak jadinya. Lihat dulu. Biar pasti ya. Iya. Ayo, berangkat. Cek, pada. Kakak bisa kalau gitu. Tetap kita mesti bagi dua dong. Oh, kenapa lu gua ngajak? Mobil masih bagus. Nah, iya. Untungannya kan 10 juta, 10 juta bagi dua lah, 5 juta, 5 juta. Lah, sama kita lu gua ngajak. Lu masih beruntung nih, gua kasih 1 juta. Jadi untungannya masih 10 juta. Kalau 1 juta berarti itu 9 juta, berarti lu kasih kawan. Bukan. Tapi lu gua kasih 1 juta sama lu. Wah, cek. Nah, temen gue, ngebantu gue. Wah, aku mau dikerok-kerokin nih. Kerokin. Masih gitu. Enak aja. Ini ada apaan nih? Itu mobil A, dapat komisi 10 juta. Terus sama gua, kalau selain kita pakai komisi kan 5 juta, 5 juta. Lah, aku tadi dong yang bilang namanya. Masa 5 juta, 5 juta. Nggak bisa gitu. Enak aja. Kan, dia bang aja. Enak aja. Yang namanya orang kerjasama jalan bareng itu bang. Ada namanya peludung yang gede. Nggak bisa ah. Kenapa nih? Nih, si Cemong kagak senang hati, gua kasih 1 juta kagak mau. Oh, kawan dia 1 juta kagak mau. Iya. jual mobil? Iya. Kan gue yang dapet nih. Iya. 1 juta. Banyak dia nih. Lu ajak dia? Iya, gua kasih 1 juta kagak mau terima dia. Lu nggak bisa, bukan namanya namanya komisi bagi dua. Ah, nggak bisa. Aduh, dulu emang. Sekarang gini. Apa? Lu kan diajak adik, walaupun namanya diajak jangan lebaran bagi dia. Gimana nih? Nah, namanya lu udah dikasih 1 juta tuh udah alhamdulillah. Namanya komisi tetap bagi dua. Nah, udah. Lah, tenang aja. Jangan adi. Gambar-gambar aja nih. Wah, sembah-sembah, sembarangan. Sembah-sembah aja. Lu kok lagi emosi begitu ngomongnya kadang-kadang. Bagi dua, nggak ada lagi. Mana nih? Mana nih? Emang di mana jadi Pak RT? Mobilnya ada mobilnya. Mobilnya mana mobilnya? Iya. Ini Pak RT nih. Ini nih. Kan si Adi nih dapat informasi dari si Iwan mau jual mobil nih. Oh, Ibu anak kamu UI. Yang Pak RT juga. Dia mau jual mobil 2 juta. Dia jual 30 juta. Kan ini 10. Adi minta 9, saya dikasih 1, saya nggak mau. Parah banget, parah. Bagi rata, bagi rata. Kan gua bilang, aku mau beli. Bapak ini yang dapat mobil saya. Nasi cewek itu kan cuma saya ajak doang. Ibu cuma di belakang. Kalau aku, gua aja lah kalau saya kasih. Oh ya. Bebas ya? Mobil. Ini apa namanya? Mobil belum. Ya, gimana? Seandainya laku, kan ada kan kalau seandainya laku berarti seandainya mana sih? Belum ada, belum ada. Seandainya, baru seandainya kampret juga lu nih. Baru seandainya ada. Gimana ceritanya? Jadi ini seandainya, iya. Belum lagi, belum ketemu. Kalau laku, ya. Ini mah namanya pepesan kosong. Iya, emang. Gimana sih? Kalau jadi dengar. Lu kalau jadi anggota dewan, negara dia hancur. Dan hancur negara dia. Nah, saudara-saudara semuanya, nih, yang begini nggak patut dicontoh. Urusannya nggak beres nih urusan ini. Ganggu juga loh. Main dukung-dukung sana sini, dukung sana sini. Ya, iya. Gimana urusannya sih? Nah, sekarang gini aja dah. Ini bulan naik, bulan Agustus, bulan kemerdekaan. Nah, udah, kita lomba panjat pinang. Jadi ada lomba panjat pinang. Cuma enak aja duitnya itu mah. Nah, lu minta maaf dah. Minta maaf dah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.